llenar mi botella de agua? Hay demasiada luna como para que vayamos con la lámpara hacia todos lados. Podemos ver perfectamente sin lámparas. ¿Dónde dijo que está? ¿Qué va? ¿Qué va? Ilumina de la cara porque no se... ¡Ah! ¡Éxtasis! ¡Éxtasis! ¡Nuevo, hermano! ¿Qué onda? Una serpiente, mira, grábala. A verla. Yo no te dije nada. A ver, no te acerques a mí, por favor. No puedes contagiar a alguien. Es tóxico. Y como esta psicópata, peor. No los veo, chavos. A ver, ilumínense acá para ver quién es quién. ¡Bullying al verde! ¡Bullying! ¡Listo! Tranquilos, tranquilos. ¡Con la luz! ¡Con la luz se duerme! ¡Otra vez! ¿Sí, no? Buena vista. Que al crepitar de sus ardientes brasas llenen al mundo de paz, amor y alegría. Y que el Señor bendiga en esta noche a todos los que nos encontramos reunidos en torno a ella. Así sea. ¿Ok? Vamos a empezarle a animar esta fogata. Vamos a empezar a cantar. La fogata nos une. Vengan todos, cantemos. La fogata nos une. Vengan todos, cantemos. La fogata nos une. Vengan todos, cantemos. ¡Cámara, elección! ¡Acción! Los indios se reunían alrededor de la fogata para adorar a sus dioses del caño. En el dialecto que ellos manejaban, esto significaba que adoraban a la caca. ¡Pato! ¡Después nosotros vamos! ¡Va! ¡Órale! En este momento, ellos adoraban a los dioses del caño produciendo flatulencia. Y ese es el aplauso de los puerquitos. ¿Alguien ha ido a ver alguna orquesta? ¿Alguna filarmónica? Bueno, pues si se fijan, el director tiene
una varita más o menos así. La varita mágica. Algo así como Harry Potter. La batuta, exactamente. Arriba y abajo le van a hacer oink. Y al movimiento lateral, derecha, izquierda es wink. Es oink, wink, oink, wink. Ok. Tienen que seguir la batuta, ¿vale? Oink, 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 wink, oink, oink, venga, bravo para los basureros, digo los barateros. Es casi igual. Sacrificio. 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 Oigan, esa es la tarjeta mía. Y traer Fue lo primero que dijo. Error. ¡Ay, qué tontos! Dijeron que no lanzaran piedras. Bien hecho. Ay, ya está. Tengo mi sandía en la mesa, ¿no? Una sandía grandota, así, jugosa, grandota. Se las explote salir en la cara. Y primero me la saboreo. Saco mi cuchillo. Lo afilo. Lo matas. Pero todos háganlo pues, hombre. ¿Dónde está su sandía de cada quien? Afilo mi cuchillo y la empiezo a cortar. Algo, ándale. Soy ninja más o menos. Saco mi rebanada. Me la como. Pero yo soy una mordida. Y por último les pasamos su aplauso. ¡Venga! ¡Bravo para los que eran! Los del desierto, los desérticos, venga. Van a repetir después de mí. Todo movimiento tiene un baila baila. Todo movimiento tiene un baila baila. Todo baila baila tiene un movimiento. Todo baila baila tiene un movimiento. El dedo, dedo con el otro dedo. Con el dedo, dedo con el otro dedo. Todo movimiento tiene un baila baila. Todo movimiento tiene un baila baila. Todo baila baila tiene un movimiento. Todo baila baila tiene un movimiento. Con el dedo, dedo, con el otro dedo, con la mano, mano, con la otra mano. Con el dedo, dedo, con el otro dedo, con la mano, mano, con la otra mano. Vamos, Caperucita Roja. Abuela, ¿otra vez se te acabaron las manzanas? Sí, otra vez. No hay una. Te dije, el taxista te las robó. La neta ya no. ¡Quiero sus manzanas! ¡No! ¡No! ¿Qué te cae, Fer? ¡Nos mataron! Aquí también te cae, ¿eh? ¡Sacrificio! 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 ¡Suelo! ¡Piernas! ¡Pecho! ¡Boca! ¡Toco por el acción! ¡Acción! Ya se prendió ya. 50,000 pesos por cabeza. Lío de lucha. Ya hace falta la chamba. ¿Te quieres unir conmigo? Sí. ¿Vamos a pelear? Yo le hice el win. Ah, yo también. Sale, vamos a inscribirnos, ¿no? ¿Quién se va a inscribir? ¿Qué quieran? Inscribirnos a la lucha. No están demasiado jóvenes para inscribirse. No, escucha. Corren el riesgo de... Sí, a la triple A. Bueno, este es todo de 3 caídas. ¡Tiempo ilimitado! ¡Sin límite de tiempo! A la tercia y a Lorena Ochoa. De la pulga, la mosca Y el varita. y la rata. Y el varita. ¿Quién es la rata? Y luego de este lado tenemos al cascanueces, a la monja y al super baby. ¿Quién es la monja?
¿Qué onda? ¿Ya? Ok, peleen. ¡Mátenlo!